Ia bon·kamani somoio Saitan an·tangko seng·ani sa·gre dakjemingna, re·baemingna, aiao inmanpilgipa chinrangko, aiao inmanani kamrangko dakemingna ua manderangko brangatna sienga. Uni gimin ia bon·kamgipa somoio indike tol·pinapaniko ba togianiko an·chingara rim·a man·a gitade ba ma·sina gitade, ia bon·kamani somoio Isolni katchinikani ki·taprangko, katchinike agansoanirangko an·chingara poraina gita nanggenchim. Je manderangan Sastro poraina gisiko nangja, uandakgipa manderang bang·an ga·akatako man·gen. Ne, bang·an ga·akatako man·gen. Uni gimin, an·chingna indike Sastro bon·kamgipa katchinikanio agangipa Johanni seaoniko an·ching Parape odhai 1-ni pod 3-ko nigenchim ong·ode, iano an·chingna indike kusini kattako aganani gnang. Parape odhai 1 pod 3-o indike sea. Katchinikani kattarangko poraigipa aro knagipa aro uano seanirangko manigiparang kusi ong·a, maina sal sepangaha, ine agana hoe. Ia bon·kamani somoio katchinikani kattarangko poraigipa aro knagipa aro uano seanirangko manigiparang kusi ong·ana, maina sal sepangaha, ine agana. Uni gimin an·ching katchinikani ki·taprangko, katchinikani kattarangko an·chingara poraina gita nanggen. Ong·jaode an·chingara tol·napaniko man·gen. Maina Saitan skangonian rake kam ka·enga. Aiao inmanani chinrangko, aiao inmanani kamrangko ka·emingna, manderangni gisikko mikandalatna, manderangni gisikko nom·atna gita kamko ka·genna. Ne? Kamko ka·gen. Uni gimin an·ching skango Israelrangni somoinikoba gisik ra·atna gita man·gen. Moseko Isolara Israelrangko Ejip a·songoniko rimongkatna gita aiao inmanani chinrangko dakemna rimongkatchina gita aganachim. Jensalo Isol an·tangni bilko aiao inmanani chinrangko dakemna, aiao inmanani kamrangko ka·emingna Ejipni manderangna mesokahan, Saitanba chanchia, o, ia dakgipa aiao inmanani kamrangko ka·ode, ba iako dakna man·a ong·ode, o, uamangni Isolan Isol chong·mot ong·a ine bebe ra·gen. Uni gimin, angaba uamang jeko dakengakon anga dakpana gita nanggen. Indake miksongemingna ja·manode Saitan an·tangban Mose maiko daka ukon dakatpaa. Mose chiko an·chi pilata. Ejipni peleke dakgipa simanigiparangba mai dakjok? Chiko an·chi pilatpaia. Uni ja·mano Mose goldikko chipe pilata. Aro Ejipni peleke dakgiparangba, simanigiparangba goldikko chipe pilatpaia. Apsan apsan dake dakpachim. Uni gimin mai dakjok? Pharaoni ka·tongde rakjok. Bebe ra·jajok. Asol Isolsan mangmang ian dake pilatna man·a ba dakatna man·a ong·ode, o, uamangni Isolsa Isol chong·mot ine ma·sigenchim. Indiba ian dake dakbrokpaaha. Ne, iako aganani miksonganide, ia bon·kamani somoio ian dake manderangko muni nangatna, manderangko aiao uamangsa chong·mot ine bebe ra·atna gita ia bon·kamani somoio Saitan an·tangni manderangko aiao inmanani chinrangko dakatgenna. Indiba ia bon·kamani somoio Isolni manderang ia dakgipa chin aiao inmanani kamrangko bang·e ka·jawaha. Maina Saitanan dakbrokaia. Ne, ka·brokaia. Sagiparangko an·sengatode, korirangko an·sengatode, ia Saitanba an·tang manderangonikon satgen, satani ja·mano bisongni mande dolrangoni re·bae bi·chakjokode, betbetjokode, mai dakgnok, ia kori man·akgipa ong·katanga dakgnok. Ian dake Saitanara tol·napanirangko dakpana, ka·pana. Ne, uni gimin da·ode an·chingni mai dakjok, aiao, uamangni denomination, uamangni ma·masa asolkonde, uamangde sagiparangba korirangba uamangnade kenaia, kataia. Uamangnade symbol nangja, uamangde mamingkoba dakna nangja, bi·chakatjokko namangaijok. Ian dake da·alo manderangko bebe ra·atna, muni nangatna, mikandalatna gita Saitanba ia apsan kamko ka·engana. Ne, uni gimin na·simang me·mang muni piani gimin na·simang ia poraigenchim ong·ode bang·en Saitanni aiao inmanani chinrangko kam ka·aniko an·ching nikna gita man·gen. Ian dake Isolni bilko Saitanara ra·sekaha. Ne, Isolni bilko jekon Isol dakna ka·na gita man·achim, ba Isolni dakna nangachim, ua kamkoan Isolara daksekaha, ia Saitanara daksekaha, ka·sekaha. Uni gimin da·ode mai dakjok, a·gilsakni manderangde badian chong·mot bebe iako uina gita neng·jok. Ne, uina gita neng·jok. Uni giminsa an·chingara katchinikani ki·taprangko poraina gita nanggen. Maina katchinikani ki·taposa pilakkon sesoa, agansoa. Pilak Saitanni kam ka·gnikoba, aiao inmangipa chinrangko dakgni ka·gnikoba iano agansoaha. Uni gimin an·ching iako poraina gita nanggen. Ripengrang, sagipako an·sengataniko dakna man·ani gimin, aiao inmanani chinrangko dakna man·ani gimin, bebe ra·enabe. Maina ia bon·kamani somoio katchinika dakgiparang, aiao inmanani kamko ka·e an·sengatani kamko ka·giparangba donggenna, donggenna. Ne? Uni giminsa, an·chingna Matio odhai 7-niko an·ching poraigenchimode, iano Jisuara an·tangni chong·motgipa identity-ko, an·tangni chong·mot ong·aniko, iano Matio odhai 7-o parakaniko an·ching nikna gita man·gen. Na·simang pod 21-oni pod 26-ona nigenchimode nikna gita man·gen. Matio odhai 7-ni pod 21-oni 26, ia 27-ona indake sea. Angko Gitel, Gitel ingipa pilakan salgini songnoko napna man·gen, ia ong·ja. Indiba salgio donggipa angni Pani namnikako dakgipasa. Unsalo bang·en angna ingen, O Gitel, Gitel, chinga nang·ni bimungchi katchinike aganjachima, aro nang·ni bimungchi korerangko a·rikjachima, aro nang·ni bimungchi bang·en bilakani kamrangko ka·jachima. Unsalo anga uamangko agangen, na·simangko anga pangnaba uikuja. Ang mikkangoni na·simang re·angbo namgija dakgiparang. Uni gimin angni ia kattarangko knae uarangko manigipa sakantiko ro·ongni kosako nok rikgipa mande sal baksa togen. Unon mikka waha, chirang sokbaaha, balwa rakaha, aro ua noko nangaha, indiba ua ga·akjaha, maina uni pangchakaniko ro·ongo rikmanaha. Aro ia angni kattarangko knae manigijagipa sakantiko an·chengni noko nok rikgipa goka mande baksa togen. Unon mikka waha, chirang dal·baaha, balwa rakaha, aro ua noko su·pekaha, aro ua ga·akaha, namen ga·akbeaha. Nibo, iano Isol an·tangni chong·motgipa ong·aniko iano parakenga. Isolo bi·gipa sakanti, Isolo olakkigipa sakantide kakket bebe ong·jaenga. Saobade katta manienga, saobade katta manijaenga. Uni gimin Isolni katta gita ong·gija, skrisrete, agansrete, Isolni katta gita janggi tanggijagipa, Isolni katta gita dakgijagipa Kristianrangkode iano an·chengo rikgipa nok gita toenga. Indiba je manderang Isolni kattao pangchake, Isolni katta gita bebe ra·aniko daka, Isolni katta gita skia, Isolni katta gita ja·rika, uandakgiparangkode ro·ongo rikgipa nokko gita toenga. Maina ia ro·ong ba rong·brakara pangnan Jisuko miksongachim. Uni gimin, an·chingni mondolikoara Jisu Kristoo pangchakesa rikna gita nanggen. Aiwa, an·sengatna man·ao pangchaka ong·ja. Maikoba aiao inmanani chinko dakanio ino pangchaka ong·ja. Indiba mairaka, mingsa dingdingo pangchake, an·chingara bebe ra·e, aiao, uamangni ma·mal denomination ong·aia, inode an·chingara brangatnako man·gen. Indiba uamangni pangchakani ja·tingara mai, sandina gita nanggen. Maina, Kristoni mondoliko rikna skatang dake rikna gita on·ja. Pangchakani donga. Gimikan. Gimik dakanion pangchakani donga. A·bachengaoni an·ching Parapeona poraigenchimode gimikko dakna ka·nan Isolara u·iataniko on·a. Skango torom tamboko rikmit dongoba Isol mingprakprakkoan indake dakbo, indake ka·bo, indake ka·bo ine gimikko on·a, skianiko on·a. Apsan dake da·alo Isolni mondoliko rikanioba an·chingara gimikkon an·chingna ia rongtalgipa Sastroo agan man·aha. Olakkiani sal, olakkiani salba da·o manderang agania je salo olakkioba ong·aia ine agania. Indiba Isolde ia olakkiani sal mangmangkoba dingtangmancha pattie rongtalate an·tangna neng·takdile mesoke donang man·aha. Iako an·ching A·bachenga odhai 2, pod 1-oni pod 7-na niode dingtangmancha nikna gita man·gen. Indiba da·alo Kristianrang badina aganskaenga, je salo olakkioba Isolkosa olakkina gita nanga ina. Indiba maiko olakkiaminga? Je mandean an·tangko onata, je mandean an·tangna Isolna bame on·a, Isolni kattako mania, u gita ja·rika, ukosa olakkiaminga. Indiba Isolni kattakon re·gija, Isolni katta gita dakgija skatang dakaia ong·ode maikai an·tangko Isolko olakkia ine agana gita man·gen. Oe, Jisu bebe ra·na gita nanga ine agana oe. Jisu bebe ra·giparang Jisuni kattako ja·rikja ong·ode, sawarangsa Jisuni kattako aro ja·rikpilgen? Unigimin Jisu an·chingna mingprakprakko dakgni ka·gnikoan an·chingna aganangmanaha. Mamingkoba skatang dakdrani ka·drani dongna gita nangja. Maina an·chingna Ephesus-o an·chingna gimik niamni giminba an·chingna ino Ephesus-niko an·ching nigenchim ong·ode inoba nikna gita man·gen. Anga poraiatna gita sikenga. Na·simang Ephesus-rangna odhai 4-ni pod 4 aro pod 5-ko nide nikna gita man·gen. Ino Ephesus-rangna odhai 4-ni pod 5 pod 6-ko dake sea. Gitel saksan, bebe ra·a mingsan, baptize ka·a mingsan, pilakni Pagipa Isol saksan, ua pilakni kosako aro pilak on·gipa, pilakni ning·o donga, ine agana. Oe, iano an·chingna agane Gitel saksanna bebe ra·a mingsan, napolataniba mingsan, pilakni Pagipa Isol saksan. Oe, an·chingni bebe ra·ani da·o doctrine dingtang dingtang ong·enga. Maini gimin, ian an·tangtangni uiani gita, an·tangtangni sika gita, an·tangtangni manina sika gita, pe·sretani, daksretani, Bible-koan an·tangsa sason ka·a. Bible-koan an·tangsa an·tangni sika namnika gita pe·a. Uni giminsa an·tangtangni namnika gita, an·tangtangni mania gita, meliatna gita Sastroko poraia. Sastroni kattana, Isolni kattana an·tangko onatja, Isolo bi·e poraija, Isolni dilanina an·ching an·tangtangko on·ja. Maina Sastroko poraian indakgipa katta Sastro dongma dongja ine sandisa poraia an·chingara. Maina na·a anga Sastro poraina skang, Sastroni foundation-na skangan an·chingni gisikoan ong·gijagipa foundation ong·gijagipako an·chingara an·chingni gisiko chipmanaha. Uni giminsa Sastroko poraioba an·tangtangni bebe ra·ani gita apsan meliakosa sandimingna ba iko melidratna joton ka·emna pe·anirangkoba daka. Uni a·selsa bebe ra·ani doctrine-ara dingtang dingtang ong·enga. Indiba iano seani gitade, an·ching gimikan Isolni kattao pangchake mondoliko rikani gimin, ia mondoliara mamung saloba dingtang dingtang ong·na gita nangjawa. Denomination bang·na gita nangjawa. Denomination-rang iano dingtang dingtang maniani doctrine-rangko ra·gate dingtang dingtang dake maniani ong·jawa. Indiba gimikan apsan ong·na gita nanggen. Olakkiani salba salsasan ong·na gita nanggen. Salgni salgittam ong·ja. Jekon Bible-o, jekon Isolni kattao aganachim, ua salsan ong·na gita nanggen. Ong·jaode na·a anga skatang mania ong·ode, skatang dakdra ong·ode, iade nang·ni angni Isolni katta gita ong·jawajok. Ne, nang·ni angni manianiara Isolni katta gita ong·jawajok. Uni giminsa an·chingni maniani dakani bewal gimikan an·chingara Sastro pangchakesa mondoliko rikna nanga. Ia Sastro pangchake, Isolni kattao pangchake, Kristo rikgipa mondolisa chong·motgipa Isolni dongpitigipa mondoli ong·a. Maina an·chingna Parape odhai 12-ni pod 17-o agana Isolni dongpitigipa mondolia Jisuni ge·etanirangko rakkigipa, Jisuni sakki gnanggipa mondolisa ong·a. Skaramram an·tangni skako dakgipa mondoli ong·ja. Ne? Skaramram an·tangni ska gita dakgipa mondoli ong·ja, indiba Jisuni kattao, Jisuni katta gita re·gipa Sastro pangchake, Isolni ge·eta mingchikingo pangchake rikgipa mondolisa. Iasa Isolni chong·motgipa mondoli ong·a. Iakosa an·ching, ia bon·kamani somoide dongpitigipa mondoli inemna an·chingna Parape odhai 12-ni pod 17-o agana. Ne? Uni gimin an·ching ia a·gilsak bon·kamani somoio an·tangtang dilgipa ong·na ba samingba melijae nangrimjae an·chingara dingtang dingtang denomination-ko an·chingara bikota, ma·malrangko bikota. Ian dake dakaniara ian Bible baksa melija. Bible-o ba Isolni kattao mondoli bang·na gita mamung aganani jarapani dongja. Batesa bebe ra·a mingsa ong·na gita nanggen, napolataniba apsan ong·na gita nanggen. Napolataniba saobade wa·alchi napolata, saobade chio napolata, saobade gisik rongtalbachi napolata, saobade chiko satkiki napolata. Iarang maini gimin dake dingtang dingtang ong·a? Iarangba Sastroni gita ong·ja. Sastroni gita ong·ode ino an·chingna Ephesus odhai 4-ni pod 5 pod 6-o agangimin gita napolataniba mingsan ong·na gita nanggen. Napolani ortoan Jisu Kristoni sianiko chakatpilaniko mesoka. An·chingna Romrang odhai 6-ni pod 3-ni pod 5-ona niode nikna gita man·a. Uni gimin napolanian Jisu Kristoni sianiko chakatpilaniko mesokani gimin, aro Jisu an·tangba Jordan chiosa napola, aro Johanba Jordan chiosa napolata, Philipba watata odhai 8-o kasi mandeko chiosa napolata. Uni gimin chu·gimik napolani aro chiosa chu·gimik simbole napolatako man·na gita nanga. Maina ian Jisu Kristoni sianiko aro chakatpilanikosa mesokani gimin, da·ode an·chingko chio chu·gimik dake simbolataniara ian Jisu Kristoni siemna gopramo gopaniko mesoka, aro chakatpilanian Jisu Kristoni paponi chemingna chakatpilaniko mesoka. Uni gimin ia napolaniba ia apsansa ong·na gita nanggen. Nang·ni chi satkiki napolatani, nang·ni ia Gisik Rongtalgipachi indake dondape napolatani, ukon napola ine aganja. Ne, napola ine aganja. Maina napolani chu·gimik dapna, ba chu·gimik sim·bolako man·na gita nangachim. Chu·gimik an·chingni papko Jisu Kristoni sianichisa, aro uni chakatpile chianichisa an·chingara papko rongtalatako man·achim. Uni gimin napolania ian Jisu Kristoko bebe ra·e uni sichakaniko, uni chegipa ong·aniko, papko chianiko, bebe ra·anikosa mesoka·ani gimin, an·chingara napolaon chiosa indake sim·bole napolna gita nangachim. Indiba dingtang dingtang ma·mal denomination dingtang dingtang dake napolata. Ian biblically ong·ja, Bible baksa melija. Uni giminsa, an·chingara ia bon·kamani somoio pilakkon an·chingara nina gita nanggen. Ong·jara rong·brako rikja ong·ode, Kristo rikja ong·ode, an·chingara mondoli, an·chingni mondoliara ong·gramaigena. Chi dal·bajokode su·pekangako man·aigena. Ne, Kristoni re·baode bang·a denomination-rangan gimatako man·aigen. Maina Kristo baksa rikjaha. Uni gimin Kristo rika ong·ode, Kristoni katta gita rikna gita nanggen. Bebe ra·anioba, olakkianioba, gimikko dakanio apsan ong·na gita nanggen. An·ching dingtang dingtang ong·aniara ian dingtang dingtang pe·sratani, uisratani, ba an·tangtangni ska gita dakna joton ka·ani giminsa, da·alo denomination ma·malrangara bang·enga. Uni gimin hai an·chingara nipilate nina. Ninina, ia bon·kamani somoi tol·napgipa Saitan, aiao inmanani chinrangko ka·e manderangko mikkan dalatgen. Sagipako an·sengataina napolangaia ong·ode, sagipako an·sengatanasa grao grao i·angaia ong·ode, maiaba mingsako aiao inmanani chinko dakatanasa i·angaia ong·ode, nang·ni mondolini ja·pang ja·dilara bao. Maio pangchake uamangara rika? Gimikko riknan pangchakani donga. Olakkianioba, maidake olakkina nanga? Pangchakani donga. An·chingna Johan odhai 4 pod 24 agana, gisiko aro bebeo olakkina gita nangana. Olakkion mai salo olakkina nanga? Iakoba Isolan tik ka·e donman·jok, skatang olakkiana gita ong·ja. Skatang je saloba olakkina man·a ong·ja. Maina Isol dingtangmancha sal sniniko salsako olakkiani salkoba donman·aha, uan snigipa sal. Sonibar sal ong·achim. Sonibar sal ong·achim. Jeko A·bachenga odhai 2 pod 1-ni pod 3-ona agana. Aro jeko Re·ongkata odhai 22 pod 10-o agana. Snigipa sal nang·ni Isol Jehovana neng·takani ong·a ine agana. Levi odhai 23-ni pod 3-o agania. Snigipa salan rongtalgipa okamchimongani ong·ana. Okamchimongani ine aganengon. Bebean an·ching salantian Isolko olakkia. Indiba salanti olakkiaoni salsako jinma apsan meli nangrime, member member ska gronggrikgrime, Isolko damsan olakkina gitara snigipa salsana. Iakosa Levi odhai 23-o pod 3-oara snigipa salkosa rongtalgipa okamchimongani ine agana. Oe bebean gipin salo Isolko olakkina man·a. Indiba gipin salko Isol rongtalatja. Chong·motan Isol gipin salkode olakkiani sal dakja. Uade kam ka·ani salsa. Uade nang·ni angni nanga kamko ka·ani salsa. Uni gimin da·alo an·chingara bebe ra·anio tol·napaniko man·na gita nangja. Mingsa maiaba chinko nikana, mingsa maiaba aiao inmanako nikana, an·chingara grao, aiao bebekon ine chanchina gita nangja. An·chingna Matthew odhai 24-o agana. Jisu dake i·bagiparang bang·ena. Jisu dake i·ba ine agano an·chingna angan Jisu ine aganjanaba donga. Indiba Jisuni bilrangko ka·e Jisu gita dake mesoke aiao inmanani chinrangko dakena. Uni gimin an·chingna ino Matthew odhai 24-ni pod 21-oni anga poraiatna. Matthew odhai 24-ni pod 21-oni 28-ona. Maina unsalo duk bang·bea ong·gen, jedake a·gilsakni a·bachengan tal tal da·ona kingking ong·kuja aro ong·jawaha. Aro ua salko kan·dikatjaode mamung be·enko jokatjawachim. Indiba segiminrangni gimin ua salko kan·dikatgen. Unsalo saobana na·simangna nibo iano Kristo ba iano ine inode bebe ra·nabe. Maina Kristo dakgiparang aro katchinika dakgiparang ong·kate dal·a chinrang aro aiao inmananirangko mesoken. Maikai ong·na man·ode segiminrangko brangatgen. Nibo anga na·simangna agansoaha. Uni gimin nibo ia bakrao gnang ine uamang na·simangna inode re·ongkatnabe. Nibo ua nokdringo gnang inode bebe ra·nabe. Maina mikka riprapa jedake salaramchini ong·kata aro uko saliramchina nika, uandaken Mandeni Depanteni re·baa ong·gen. Jeoba manggisi dongbo unon sroginrang tom·gen. Oe ripengrang, iano an·chingna mikrakataniko on·enga. Oe a·gilsako ong·chengan taltal ong·kugijaba dukrang neng·nikani aiao inmananirang ong·gena, aro Kristo dake re·bagiparang bang·gena. Aiao inmanani chinrangko dakena, nibo ua bakrao, ai uano biapa uan dakbo indike dakena, aiao inmanani chinrangko dakena, o sagiparangan sigiminrang tangchapilengana, oe aganaba donga. Indiba uamangara Isoloni ong·ama ong·ja iako nina gita nangana. Gimik gisikko bebe ra·nabe ine agana. Hoe, da·o ia a·gilsakoara katchinika dakgiparang bang·jok. Uni gimin ia katchinikgipakoba gimik katchinikgipakode bebe ra·nabena. Uara Isoloni ong·ama ong·jana check-bona. Maina katchinikani ba gisikko uianiko man·aniara dolgni donga. Isolonima Saitanoni. Saitanba Isol jedake kamko ka·a, uandake Saitanba kam ka·paani gimin, uara Isoloni ong·ama ong·jama, uako an·chingara nina gita nangenga. Ne, nina gita nangenga. An·chingara gisikko name dake nibona, uara Isoloni ong·ama ong·ja. Ne, iano an·chingna agana. 1 Timoti odhai 4-ni pod 1-o indake agana. Indiba gisik tale agana, ja·mani salrango brangatgipa gisikrangna aro korirangni gisikrangna gisik on·e, gisiktangtango kamatani dakko man·gipa tol·giparangni cha·chipilachi saoba saoba bebe ra·ako watanggen, ine agana. Hoe nibo. Ja·mani salrango brangatgipa gisikrangna korirangna, kori man·giparangna. Mo, ia indakgiparang brangatako man·genna. Ne, brangatako, salangako uamang man·genna. Ne, salangako man·gen. Uni gimin ia indakgiparangna an·chingara an·tangtangko on·gija ba ia indakgiparangoni tol·napako, togiako man·jana gita an·chingara mikrakna gita nanggenna. Ne, mikrakna gita nanggen. Maina bon·kamani somoio an·chingna tol·pinapgipa, namgijagipa tol·napani an·chingni somoiona sokbana sienga. Uni gimin, ia indakgipako ma·sina gitade, an·chingara Sastro poraina gita nanggen. Sastro poraijagenchim ong·ode, an·ching ia Saitanni tol·napaniko uijawana. Ne? Saitanni tol·napaniko uijawa. Uni giminsa, an·chingkoara ia katchinikani ki·taprangko poraina gita agana. Pilak gisikko bebe ra·nabe. Maina bang·an iandake tol·napgipa ong·katgenna. Ne? Tol·napgiparang ong·katgen. Uni gimin an·chingara ia gisikara Isoloni ong·ama ong·jama, iako an·ching pangnan check-na ba nina ba sandina gita an·chingara nanggen. Ong·jagenchim ong·ode an·chingara Saitanni tol·napanion ja·gaon ga·akna sienga. Ne? Ga·akna sienga. Uni gimin ia indakgipa tol·napanioni jokna gita an·chingara an·tangtangko tarisamsona gita nanggen. Tarisamsona gita nanggen. Maina iandake tol·napaniara ia bon·kamani somoio batrorogenna. Saitan an·tangan manderangko saatgen, an·tangan an·sengata dakgenna. Jedakode ian chong·motgipa ma·mal denomination ine bebe ra·atna gita. Indiba uamangni pangchake rikgipa mondoliara maio pangchake rika? Uamangni olakkiani sal, uamangni dakbewal, uamangni doctrine. Iara maidake ong·a? Iakoba an·chingni nina gita nanggen. Mingsa dingdingo an·chingara niaia ong·ode, check-aia ong·ode, ma·sijawa. Indiba gimikkoan pangchake rikna gita Isolni kattao dongmanaha. Ia Isolni katta gita uamangni rikgipa mondoliara ong·ama ong·jama, iako an·chingara nina gita nanggen aro history baksa Bible-ni katchinikanio agansogiminrangni chu·sokengarangko niemingna uarang meliama melijama uko nina gita nanggen. Nina gita nanggen.